Eh, To thank you. To thank you. Temi A yobu yɛltɔɣa niŋ ŋɔ ya. maa, an ku yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ di ku make la clear. Eh. Eh, n zaŋ ti ni kaman Mu'azu yɛlimi ni kaman organizers maa zaa bias. Bias. Bɛ du empty. Ah, wula bias. Ah, No, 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 no. A yɛltɔɣa wuhiri a ni zuɣu kpima nim nyɛ Eh, awɔ. paso, paso. Wumba chɛ ka yɛli Eh, ha a yɛltɔɣa yɛli bi mekiri ba lala. Di naan tu ni bi doli ka ka liɣiri ka bɛ yɛn dola ka votes maa. Because hey ni nye nyini ka yɛn jaaji yes. overall Overall best actor of the year. You see, so ha yɛltɔɣa. Ah, i bɔri ma ni yɛn jɛ Between yo. the niriba ata maa zaa ban daa Ha zaŋ maa yɛltɔɣa ŋun ka maa. yɛn Chɛ ka n kana. N kana sina. Chɛ ka n jira. Bi yɛn vo bi yɛn pii overall actor of the year. N di yuuni maŋ ka n di tuni bɛ di puuni. Eh, Ne to bi ai di- kani ne bi yi maa dili- maŋa. ne bi dili ka n Nyini director mina dili. bɔ zaa i pa binshɛɣu. A ma ka ti mi ka di puuni so Yɛn pa din niŋ binshɛɣu ka maa. daa laɣisi tab bɛ di puuni maa. Eh, Eh? eh. Ma naan tooi yuli kama yaa eh? Eh. N naan tooi zaŋ taai bɔri maa ka di nyɛ n feeling kama o gba di wahala. Eh, it To di last kɔŋ ka a year boli maa, to that means a mi la din yɛlimaŋli gari ni maa. bɛ A na san la So bo je ka a bi yi zaŋ baɣisi Ma- boli so yuli ka boli n o. bi zaŋ baɣisi n yuuni yaa n yulila tin daa pahi tibo shɛm eh, last last year maa Inura. Ah, because i yuli daa kpimi tini daa Inu- i i yuli daa kpimi tini daa lan Ina niŋ ka ba nima. niriba lan wum Ina i ba damli nima. n Ina kanna ba nima. maa yɛmaŋ ka n yi ti vooi kom ka labina A ku tooi vooi kom. Yɛltɔɣa tin kpuɣi ti yɛn yɛli ha ni yuuni. N vooi okay kom dini. a be luɣili.